Taakanneriarussi, aallartissavassi. Aap, tassa massakkut arnat inersimasut 35-niit, 20-niit 35 tungaanut ukiullit, 34 tungaanut ukiullit aallartinneqalerput. Immaqa ilai maqittarlugu parrunneq. Kingumut siumut naligiikkanneriarussi. Parruffik arnat naatsumik parruffiat atussavaat maqereerunallu. Femmimiit kisitsissuunga. Ujartussaallugit puttaqutit. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Aap, arnat inersimasut 20-niit 34 ukiullit maqittarlugu parrullutik aallartinneqarput. Taanna aalajangiisuussajunnarsivoq. Qajartullammammi toqqaanissamut. Tassa pointikkaanerit naligiittorujussuummata. Takussavarput. Tassa taakku parruttut 13-iupput. Nuugaarsummut. Nuugaarsuup avataata tungaanut puttaqut. Ueriarlugu utissapput napparsimaviup ataanut maqiffissamut. Taavalu siuliisa maqiffiat napparsimaviup ataaninngaanniit qummut aqqusinikkoorarlu oqalussaneq qulluup sissamut ikiartorlutik taava aallarfimmit puttaqut ueriarlugu utissapput. Nielsen, Nuuk. Aammalu. Aap, utissapput taavalu apuukkiartorunik maqeqqeriarlutik. Aammalu Qeqertannguaq. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Uiarlugu. Kiisalu Anerlaq Andersen Olsen, Nuuk. Tassa Angerlakkut Iitalu siulersortaapput. Tassa unammingaatsiarniarput aasiit immaqa. Soorluuna Angerlaq siuarnerulaartoq. Kisianni aatsaat aallarami qanoq ikkumaarnerput. Ingerlaarfissaat tassa aajuna. Aap, siulliit marluk. Siulliit marluk siuaqqapput taavalu malinneqarlutik. Arlalinnik malinneqarlutik. Ungasianik ataaseq siuartoq. Tassaasoq Angerlaq A. Olsen Nuumminngaanneersoq, startnummer 86. Aap, tassa massakkut tarrunnermik kingullerminngaanniit avissaartuutinnginneruppoq massakkut. Gummibåd. Ikiuuttussanik inunnut marlunnik. Inuit piumasut gummibådersinnaapput. Takusinnaavagut assilisani umiatsiaminngaanniit. Ataaseq siulersortaavoq kinguninnguani aamma ataaseq taava. Taassuma kinguninnguani arlallit malinnaapput. Imminnut ungasinngillat. Aap, tassa. Taamak parrut eqimatigissappata, taama imminnut qanitsigissappata, maqinneq aalajangiisuussaassaaq. Aap, paasiniaalluariaratta qasseriarluni maqinnissaq tassa eqqunngitsumik nalunaarutigisoorsimavarput, tassa ataasiaannarlutik maqittussaapput. Ataasiaannarlutik maqissapput. Tassa maqareerlutik maani ikiuunik puttaqutit marluk uiagassat uiariarlugit qeqertannguaq kaajallakkiartussavaa tassanngaanniillu apuullutik. Massakkumut 8 minutsit ingerlareerpoq. Tassa angutit utoqqasaat parrukkamik. Hans Christian. Fritz Johansen siullersaalluni saneqquppoq 26 minutsit atorlugit. Arnat Ikiuuttussat aggapput. Takussavarput qanoq ingerlanersut. Qanoq sivisutigisumik. Atussanerai uuma puttaqutip uiarnissaata tungaanut. Unammisuni peqataasut. Inuuissiortut katiffissiortulluunniit aamma eqqaalaartaratsigit. Aap. Tassami unammiartortarmata tassa ullumikkut paasivarput Arne Nielsen Uummannameersoq 58-iliivorooq. Aap. Taavalu Uummannaminngaanniit, tassa Uummannarmiut holdlederiat Angaju Ottosen aamma Hans Seerup Tobiassen ukiut 20-nngortorsiorlutik katiffissiorput. Aap. Pilluaqquagut. Aap. Aap, tassa paasitinneqarpugut Puttaqut Noah-arsuaq avitaatungaaniittoq uiagassaq tikinneqarpoq. Tassa, tassanngaanniit napparsimaviup ataanut ingerlaassapput maqiffissamut. Tassa. Aap, tassa Puttaqutip tungaanut Iita siulersortaasimavoq. Kisianni uiarnermi Angerlap Iita qaangersimavaa. Tassa taakku aamma unammisorujussuuniarunarput. Tassa siullermik ilaalluni Sørine Broberg aamma ingerlarpaluppoq. Sørine Broberg siullernut ilaarpaluppoq. Taava Sofia Rosa Qaqortuminngaanneersoq aamma firearpaluppoq. Sørine treerpaluppoq Ilulissaninngaanneersoq. Aap, tassa taama paarnermik naligiitsiginiarunik maqinneq apeqqutaasorujussuussaaq. Aamma maqinnermik ilikkarsimaneq misilittagaqarnerlu apeqqutaassaapput. Soorlu amerlasuut arriillutik malinnaarujoorput. Aap, soorlu nikeriartoqarsimasoq. Tassa marlukkuutaarlutik ingerlaarput. Aap, tassa oqarfigineqarpugut Angerla A. Olsen siulliulaarluni Iitaminngaanniit ingerlasut. Tassa Iitap Angerlap tunuaninngaanniit malerujoorpaa. Soorluuna Iita siuarniarsarisoq. Kingullertigut aamma Angerlaq Iitalu unammigaangamik Iita tunuaniittarami. Aap. Massakkut pissanganassaaq Angerlap katanniarsarissaneraa. Aap. Maqittussanngorpat tassa malinnaaqqissaartariaqassuugut pissanganaq. Suu. Pingajuat aajuna Iitap tunuaniippoq. Ungasippallaanngillat aamma imminnut. Tassa. Iitaannguatsiarpoq. Aakkua immaqa. Aajuku, ja, siulliit. Aap. Tassa umiatsiaminngaanniit assilisat isiginnaarujoorpagut. Tassa Angerlaq siulliulaarpoq, tunuani Iita nippusimavoq. Taavalu pingajuat immaqa soorinaassaaq. Tassa Soriin Broberg Ilulissinngaanneerpoq, aamma sisamaarpaluppoq kaajallannermi imaluunniit maanga tungaanut saannermi Sofia Rosa Jakobsen, aap, Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Puttarummi uiaanermi nummer 4-arpalukkami. Soorluuna Angerlaq kingulliulaartoq. Taa. Maqiffissamut. Maqittussanngupput. Apuuterikilapput. Niullaqqinneq, maqillaqqinneq. Iita siulliulaarluni maqippoq. Niuoq. Maqittussat siulliit maanna. Aamma pingajuat aamma apuuppoq maqiffissamut. Qaannatik. Maqqiutilerpaat. Iitap siulliulluni qaannani maqqiuppaa. 64, Ida Nielsen. Majuarluni aallarpoq. Aamma. Qummut. Angerlap. Aamma malitsiginnarlugu. Qaannani. Angerlaq Andersen Olsen. Aamma startnummer 85, Sorina Broberg. Aamma majuarpoq. Tassuugunnguaq. Aap, tassa taakku. Pikuuna. Naligiingaatsiarput. Napparsimaviup nalaaninngaanniit. Broberg. Aqqusinikkut. Pingajuulluni. Soriinnarpaluppoq. Ingerlaareerunik oqaluffiup tungaanut ammut aallassapput. Pingasut siulliit maqipput. Sisamaat, tallimaat, arfernat. Telefonigooq sianerpoq. Malinnittut tulleriiaaginnaq maqiffissaminnut apuutsiterput. Pissanganaq. Napparsimmaviup tungaanukaramik sanaaqquteriarlugu aqqusinikkuussapput. Nummer 86, Angerlaq. Siulliuvoq maqinnermi. Aapinga takusinnaavarput, aajuku malisungaannarlutik aqqusinikkoortut. Isiginnaariarluta ilisimasitsisusilaaginnassavarput maqittunut assersuinaveersaarnissarsi. Tassa napparsimmaviup sanaaqqutereerlugu aqqusinikkut. Tassuugunnguaq maanga. Malisungaannarlutik. Ammukarlutik siulliit pingasut maqipput. Sofia Rosa Jakobsen aamma maqilluni qummut aallarpoq. Ida kingullinnguallassimavoq. Teriulluni ammukarpoq. Tassa erniinnannguaq oqaluffik sanaqquttussaavaat. Ina Bech Markussen maqilluni qummut aamma aallarpallerpoq. Malitsigiinnarlugu aamma Ivinnguaq Aani A. Olsen qummut aallarpallerpoq. Aapingalu maqilluni ammut aallareersimalluni sissap tungaanut qaannamik ikisussaassooq. Aap, tassa Angerlaq A. Olsen Nuumminngaanneersoq maqilluni siullersaalluni ammut ikiffissamut sukkalisaaginnaq ammukarpoq. Tullissaa nuilissaaq aamma. Aap, aana ammut aallarpoq. Aajuna qaannamik maqinnermini qaannamik ikisussanngulersoq, startnummer 86. Angerlaq Andersen Olsen. Aamma Ida Nielsen aana tunuatungaaniipporlu. Startnummer 85. Sørine Broberg. Aamma qaannamik ikisussanngulerluni. Tunuatungaaniipporlu aamma. Ida Nielsen, Nuuk. Taakkulu assut imminnut qanillutik. Minutsit. Femmit. 10 minutsimiippugut. Startnummer 94, Louise Jensen, Ilulissat, Fritz aamma Johansen. Qaanni maqqiullugu qummut aallarpallappoq. Uiarpaa 26 minutsimi. Angerlaana uiarfissaq siulleq imaluunniit Puttaqu uiagassaq. Angerlaq Andersen Olsen. Qaannamik avalerpoq. Tassa 25. Startnummer 79 aamma qummut aallarpallappoq, Ole Olsen. 35. Maannalu aamma Sorina Broberg. Sukkanerulaalaarluni. Aamma. Puttaqut. Avalerpoq. Uiarpaa. Taava 25-50. Sorina. Taava Ida. Qaannamut ikeriarluni massakkut. Startnummer 79 aamma paasinarpoq. Tapanissimagaluarmi ikiorneqarluni sioqqissimavai. Ida Nielsen avalerpoq, aapinngalu qulaatungaanut ammukarluni Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Qaannamut ikisussanngussaaq ungasinngitsumi. Ida, 26-35. Puttaqut saneqquppaa. 26-35. Startnummer 82. Aminnguaq Mathiussen. Maanna aamma sissamut, sissap tungaanut apuutilerpoq. Tassa tulleriiaatiinnaq. Iluatungaaniillunilu aamma. 84, Sofia Rosa Jakobsen. Ivinnguaq Aani Olsen. Qaannamut ikioq. Nuuk. Taavalu. Aamma takkuppoq 82 tassaasoq. Aminnguaq Mathiussen. Aammalu malinnaavoq 78, tassa Ivinnguaq Aani Olsen. Inuusuttuartaat Nuumminngaanneersoq. Sofia Rosa Jakobsen maanna qaannaminik avalissimalerpoq. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Tassunga Puttaqut uiarnissaanut atorpaa. Nina 28. Markussen aamma sissami pigaluttualerpoq, qunuatungaaniillunilu aamma. Startnummer 76. Bertil Søholm. 76, Bertil Søholm. Startnummer 82. Sofia Rosamut malinnilluni aamma avalappoq. Startnummer 93, Manumina Jensen Poulsen, Nuuk, aamma qummut aallarpallappoq. Ivinnguaq Aani A. Olsen, qaannamut ikisimalerpoq. Startnummer 67. 76. Startnummer 80. Tassa. Tulleriiaaginnaq. Pia Jensen. Internationalertoq aamma. Qaannaminik. Pia Jensen. Aamma. Sinissamik piareersartoq ikiartorpoq. Ikilerpoq. Tulleriiaaginnarluni tassa qaannaminnut issuarput. Puttaquti marluk uiariarlugit. Qeqertannguaq. Qeqertannguup nuuata avannarliuk. Avannarlikkut. Umiatsiaq siulersortaasoq nuivoq, tassa Angerlaq A. Olsen nuiliivissaaq. apuukkiartulerluni. Sygholm qaannamik ikisimalerluni massakkut avalappoq. Takanili avataatungatsinnut siulersorti maanna nuisimalerpoq ilummukarluni. Aap, angerlaq. Aap, angerlaq. Tassa itsinnguaraluttuarluni. Taakkununnga qeqertannguup nuann' avannarlikkut. Nuivoq aamma qanittunnguullugu aamma nuisoqarpoq. Yes, Pia Jensen. Aamma qaannaminik avalappoq. Taakku aggersupaataa qillaallattarlutik siuleriiginnaavillutik ingerlapput. AIK-p avatitsinni. Ilummut aallareersimallutik imminnut qaneqalutik. Soorlu uku apuunniutissasut. Pissartanngorniullutik ilummut aallarput. Tassaasullu Angerlaq Andersen Olsen. Aamma taakku pingajuat nuivoq. Tungaanilu. Sørine Broberg. Aap, Sørine Broberg. Angerlarlu. Apuunniukkunarput. Pingajuullunilu Ida Nielsen aamma ilummut aallarsimalerpoq. Qeqertaq Ida Nielsen. Kaajallareerlugu. Kingulliulaarluni. Qeqertannguaq qimakkiartorpaa maanga apuuttarfimmut apuukkiartorluni. Nunaqqataasut ilungersortorujussuupput. AIK-lu imminnut qaneqalutik. Imminnut qanittuararsuullutik. Apuuffissap tungaanut. Aap. Tassa nukittuneq. Nukittuneq ajugaassaaq soorluuna. Aamma aajuna. Angerlaq. Louise Jensen. Angerlaq siuarpoq. Avalappoq. Tassa Angerlaq naatsumut takisuumut aamma massakkut maqittarlugu pissartanngulerpoq. Angerlaq Andersen. Taakkununnga naatsumut takisuumut pissartaagami. Siulliulluni apuukkiartorpoq. Siuangaatsiarpoq. Taamaasillunilu maqittarlugu paarrunnermi. Pissartanngussalluni. Kinguatungaaniipporlu. Sørine Broberg. Nummer 2-nngussallugu apuutissooq. Aap. Angerlaq Taamaasilluni Olsen. Angerlaq pissartanngorluni apuuppoq. Maqittarlugu paarrunnermi. Arnani inersimasuni. Kinguatungaanilu. Apuuppoq. Sørine Broberg. Massakkullu aamma Sørine Broberg Ilulissat apuulluni. Tassa Angerlap atorpaa 33 minutsit. Nummer 3-nngu. 35 minutsit missaanni. Apuukkiartorpoq. Ida Nielsen, Nuuk. Aap, massakkullu Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq nummer 3-nngorluni apuulluinnarpoq. Taamaasillunilu Ida Nielsen. Aap, Ida Nielsen. Nummer 3-nngorluni. Nuumminngaanneersoq nummer 3-nngorpoq. 34 minutsit. Nummer 4. Ilaarlugit. Inissisimasoq. Aamma ilummusareersimavoq. Sofia Rosa Jakobsen. Qaqortoq. Aap, nummer 4-nngoruttuarluni. Tunuatungaaniipporlu Ivinnguaq Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq apuukkiartorpoq. Imaluunniit Nina Bech Markussen. Aap. Sofia Rosep tunuatungaaniippoq, Nina Bech Markussen. Aap. Sofia Rose Jakobsenip tunuatungaani. Nummer 5 inissisimagallartoq. Tikikkiartorpoq Nina Bech Markussen Nuumminngaanneersoq. Aap, tikikkiartortut siuleriiaat pingasuupput. Aap, nummer 4-aalluni apuukkiartorpoq, Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Tunuaniillunilu imminut ungasilaarlutik. Aamma apuukkiartorpoq. Aap, nummer 4-nngorpoq, Sofia Rosa Jakobsen, Nina Bech Qaqortoq. Markussen. Illoqi, Aminnguaq Mathiussen, Nuuk. Aap, Aminnguaq Mathiussen. Nummer 5-iulluni Nuuk, apuukkiartorpoq. Nuuk, nummer 5-iulluni. Femminngortussaalluni apuukkiartorpoq. Tunuatungaaniippullu Ivinnguaq Aanikkut. Taakkua sisamaallutik imminut qanipput, pingasullutik sisamaallutik. Tassalu femminngorluni nummer 5-inngorluni apuuppoq. Nuumminngaanneersoq. Aap, pingasut imminnut nikingavallaaratik aamma apuukkiartorput. Tassa ilimanarluinnarpoq Angerlaq A. Olsen. Qajartullammattut toqqagassat apeqqutaassaaq aqagu ilaanissaminut arlaannik akornuteqassannginnersoq. Aqagu ilaaguni aamma angusarissaassagut tassa. Apuukkiartorpoq. Pissartanngussaaq. Tunuatungaanilu Nina Bech Markussen aammalu. Berti Søholm. Nummer 7 apuutilersoq. Ivinnguaq. Aap. Nummer 6-iulluni apuuppoq. Ivinnguaq Ane A. Olsen. Manumina Jensen. Nuuk. Poulsen. Ivinnguaq Ane A. Nummer 6-inngorluni apuuppoq. Taavalu 67, tassa Nina Bech Markussen, 7-inngorluni. 7-inngorluni. Tullia 76. Apuuppoq. 76, Berti Søholm, Ilulissat, 8-nngorluni. Ilulissat. Aamma allanik apuukkiartortoqarpoq. 80. Kiisalu. Aap, aamma 80. Pia Jensen, internationali. Apuutilerluni. Internationalertoq. Tassa peqatigiiffiit avataaninngaanniit peqataasoq. Arlallit aamma apuukkiartorput. Kingulliusoq maqilluni ikiffissami Ikiffissanik tikilerpaa. Nummer 9-usussaq. Louise Jensen aamma apuukkiartorluni. Qanilliartorpoq. Louivoq. 59. Aap, una tikilersoq. Louise Jensen niunnguatsiarpoq. Louise Jensen. Louise apuuppoq. Aap. Louise. Louise Jensen Ilulissat. Nummer 9-nngorpoq. Apuuppoq. Louise Jensen Ilulissat. Aamma aajuna. Uiloq Olsen, Qaqortoq. 79-iunnguatsiarpoq. Aap, taava tikittussaq tulleq tassa 79 Uiloq Olsen, Qaqortoq. Nummer 10-nngoraluttuarluni. Uiloq Olsen apuuffissaminut tikikkiartorpoq. Aap, Uiloq Olsen. Nummer 10-nngorluni. Uiloq apuuppoq. Olsen apuuppoq. Qaqortuminngaanneerluni salloqi. Uiloq Olsen Qaqortuminngaanniit. Nummer 59. Bjørn. Avalali. Maannakkullu startnummer 59, Maren Jensen, Ilulissaninngaanneersoq, puttaqoriagissaq. Siulleq. Uiariarlugu aamma Avalleq uiariarlugu Qeqertannguaq. Kajallakkiartussavaa taavalu apuukkiartorluni. Aap, taakku Qeqertannguaminngaanniit aamma nuisoqarpoq tassa. Manumiinnaassaaq, startnummer 93. Startnummer 93. Ilumusaarpoq. Apuukkiartornissap tungaanut. Tassaasorlu Manumiina Jensen Poulsen, Nuuk. Aammalu maqareerluni avalaqqammerpoq. Maren Jensen, Ilulissat. Tulliullutik unammisussat angutit inersimasut 20-niit 34 ukiullit. Ukuupput Kuluk Nielsen, Qaqortoq, Nuatsiorn Davidsen, Sisimiut, Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat, Christian Evaldsen, Nuuk, Pavia Tobiassen, Nuuk, Mikinnguaq Mølgaard, Uummannaq, Paulus Jensen, Qaqortoq, Aaron Geisler, Qaqortoq, Pavia Zeeb, Uummannaq, Jens Thomassen, Uummannaq, Salik S. Rasmussen, Qaqortoq, Angutivik Jakobsen, Qaqortoq, Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat, Ari Josefsen, Nuuk, Kuluk J. Poulsen, Nuuk, Karl Kleist, Nuuk, Martin Skade Jensen, Ilulissat, Arne Nielsen, Uummannaq, Kununnguaq Davidsen, Sisimiut. Una apuutilersoq pilaarlugu aamma. Startnummer 93. Manumiina J. Poulsen, Nuuk. Aap, Manumiina J. Poulsen Nuumminngaanneersoq apuuppoq. Apuuppoq. Arne Nielsen, Uummannaq, Kununnguaq Davidsen, Sisimiut, Uwe Johansen, Ilulissat, Lars Ibu Rasmussen, Qaqortoq, kiisalu internationalimik peqataasut Carl Peter Jonathansen, Kaspar S. Petersen. Kingulleq apuuteriarpat taakkua aallassapput. Aamma ullumikkut inuuissiortoqarpoq Arne Nielsen Uummannaq, Qajaq Uummannaminngaanniit. 58-inik ukioqalerpoq. Maanngaanniit pilluaqquarput. Aap, inuuissiortoqarpaluppoq. Tassa Arne Nielsen Uummannaminngaanneersoq naatsumik paarrunnermi pissartanngortoq 58-ileerpallappoq. Pilluaqquarput. Tassa kingulliulluni massakkut tikikkiartorpoq Maren Jensen, Ilulissat. Utaqqiisaa inersimasut 20.9.34 ukiullit angutit unammisussat atii taagulaassavakka. Tassaapput Kuluk Nielsen, Qaqortoq, Noah John Davidsen, Sisimiut, Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat, Christian Evaldsen, Nuuk, Pavia Tobiassen, Nuuk, Mikinnguaq Mølgaard, Uummannaq, Carl Peter Jonathansen, Internationale, Paulus Jensen, Qaqortoq, Aaron Geisler, Qaqortoq, Pavia Zeeb, Uummannaq, Jens Thomassen, Uummannaq, Salik S. Rasmussen, Qaqortoq, Angutivik Jakobsen, Qaqortoq, Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat, Ari Josefsen, Nuuk, Carl Kleist, Nuuk, Martin S. Jensen, Ilulissat, Arne Nielsen, Uummannaq, Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut, Kaspar S. Petersen, Peqatigiiffiit Avataatigut, Uwe Johansen, Ilulissat, kiisalu Lars Sibu Rasmussen. Angutini unammisussat katillugit 22-upput. Maren Jensen apuuttiliivoq. Aap, arnat inersimasut maqittarlugu paarrunnerani kingulliulluni apuuppoq. Kingulliulluni apuuppoq. Maren Jensen. Maren Jensen. Ilulissaninngaanniit. Ilulissat. Taamaalillunilu arnat inersimasut maqittarlugu paarrunneranni. Tulliullutik. Taamaalilluni unammineq naammassivoq. Inersimasut 20.9.34 ukiullit. Ukuusut Kuluk Nielsen, Qaqortoq, Noah John Davidsen, Sisimiut, Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat, Christian Evaldsen, Nuuk, Pavia Tobiassen, Nuuk, Mikinnguaq Mølgaard, Uummannaq, Paulus Jensen, Qaqortoq, Aaron Geisler, Qaqortoq, Pavia Zeeb, Uummannaq, Jens Thomassen, Uummannaq, Salik S. Rasmussen, Qaqortoq, Angutivik Jakobsen, Qaqortoq, Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat, Ari Josefsen, Nuuk, Mikisuluk J. Poulsen, Nuuk, Carl Kleist, Nuuk, Martin Skade Jensen, Ilulissat, Arne Nielsen, Uummannaq, Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut, Kaspar S. Petersen, Internationalertoq, Uwe Johansen, Ilulissat, Lars Sibu Rasmussen, Qaqortoq, Aammalu Carl Peter Jonathansen internationalertoq. Taakkua piareerpata. Tassa unammisussat kingulliit atii taagorneqarput. Aallartussat kingulliit katillugit 22-upput. Kaali aamma tassani pissanganartoqarpoq ilaa. Aap, suu ilaana. Tassa Qeqertullammanngorniunnermi naligiikannertut. Tassa naligiikannertut angusini inersimasuni arlaqaramik pissanganartorujussuuvoq. Ippassaq saaqqusersornermi Aarne tuarineqqusaannermi angusarissaarpoq aamma. Taavalu naakkiarneqqortusaannermi aamma Kunuunnguaq aamma angusarissaarluni. Taavalu Ari aamma kinngusaqattaarnermi angusarissaarnikuulluni. Taamariarami taakku, aammalu Uvi Parrunnermi aamma angusarissaariarami naligiikannertorujussuugamik taakkua pointitigut. Immaqa ingerlaarfissaat utaqqiisaa takulaarsinnaavarput. Aap. Tassa angutit naatsigut parruffiat alerneqassaaq. Marloriagassaat taavalu una Qeqertannguup kaajallannissaa aamma naggataagut. Aamma taanna atoqqittussaavoq. Tassa marloriarlutik maqittussaapput. Sekundilersilaarumaarpagut aasiit aallarpata. Seqernup nuileramisigut kissaallalaarpoq. Ikisarfimmi naliliisartussamik pisariaqartitsivugut. Nukitsiaq. Aap, parruttussat tassa piareerluinnalerput. Taaguinermi taaneqarsimasoq Inutsiaq A. Olsen Ilulissat, startnummer 126. Aap, peqataassanngilaq. Aaqqinneqartut paatitik qullartarsinnaagunikkit. Kuluk Nielsen, Qaqortoq. Aap. Noah John Davidsen, Sisimiut. Aap. Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat. Aap. Christian Evaldsen, Nuuk. Aap. Pavia Tobiassen, Nuuk. Mikinnguaq Mølgaard, Uummannaq. Aap. Carl Peter Jonathansen, International. Aap. Aaron Geisler, Qaqortoq. Aap. Pavia Zeeb, Uummannaq. Pavia Zeeb, Uummannaq. Aap. Jens Thomassen, Uummannaq. Aap. Salik Erik Rasmussen, Qaqortoq. Aap. Angutivik Jakobsen, Qaqortoq. Aap. Ari Josefsen, Nuuk. Aap. Karl Kleist, Nuuk. Martin S. Jensen, Ilulissat. Arne Nielsen, Uummannaq. Kununnguaq Davidsen, Sisimiut. Kaspar S. Petersen, International. Aap. Ove Johansen, Ilulissat. Aap. Lars Bo Rasmussen, Qaqortoq. Piareerussi, aallartissavassi, aqqutissarsi, naatsumut parruffigisarsi, marloriassavarsi, nuugaarsumut, ilummut, puttaquuiagassaq uiariarlugu, napparsimaviup ataatigut, maqiffimmut qaqilluni, aqqusineq atuaannarlugu maanna, maqereernermi puttaqut nunamut qaninneq uiariarlugu aappassaaneeriartorluni, aappassaani maqereernermi puttaqutit tamaasa uiariarlugit qeqertannguaq uiarlugu apuukkiartorluni. Naligiikanneriarussi. Femmimiit ammut kisitsissaanga. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi! Aap, unammersuarneq 2022 Ilulissani. Maqittarlugu parrunneq angutit inersimasut aallartinneqarput. Iluliaaloqarami maani aallartarfeeqqaani ilai avaqquttisut ilai timaatigut ingerlasut ilai akunnisiortut. Tassa 20 missaaniipput qajartortut. Aap. Qanormigooq kinaana siullersaasoq? Kina? 146. Kununnguaq Davidsen Sisimiut siulliuvoq aallaqqaarnermi. Pissanganaq. Tassa Kunuunnguaq pointinik, pointit katinnerini siullerpaat ilagigamigit. Pissanganartorujussuuvoq uani qanoq inissinnissaa. Tassa oqarfigineqarpugut massakkumut siulersortaasoq 100. Uanga 42-taqanngillat allassimaffimmi. 146 Kunuunnguaq Davidsenip siullermut tulliuppaluppoq. Aamma uku 40-miittut arlaasimassavaat immaqa Uvi ilimanarneruvoq 148. Aap, 148, 148 siulersortaavoq. Taavalu 146 Kunuunnguaq Davidsen siullermik tulliulluni. Tassa aamma ilimanarami Uvi. Taava aamma 136 malinnaarpaluppoq, tassa Arne Nielsen Uummannaq inuuissiorluni imminut tunerusussaaq immaqa medaljiamik. Aap, silarput tassa anersaanngualertarlunilu seqinnarippugut. Ilaanni qatsorluinnartarlunilu, anersaanngualertarlunilu. Ullaap tungaaniit unammisut aallartimmata seqinermut uagut samminnginnatta massakkut seqernup iliippaatigut. Aap. Kaaleeraq siulliullugu nuissua. Aap. Tassa aak umiatsiaaminngaanniit assinisat ataaseq siuarniarsarigami. Aana siuangaatsiarpoq ataaseq Uvi. Uvi Johansen. Ataatami paartarami orlerluni siumut. Fritz, ila. Fritzitut, suu. Katangaatsiarsimavaa ilani. Tassa maqiffimmut siulliuniarsimassaaq. Niuffissap pitsaaneq. Aakkua Kunuunnguunerput imaluunniit Kunuunnguarpasippoq. Aap, Arne. Triugunarpoq Arne tojugunarpoq Kunuunnguaq triulluni. Uvi ingerlarsorpoq. tungaani soorlu Kunuunnguaq. Soo Kunuunnguaq. Kisianni aamma malinneqarput. 3, 4, 5, 6. Ingiaqatigiinnaavipput. Arnikkut Kunuunnguarlu. Aap, nalunaarutigineqarpoq tassa Puttaqut Nuugaarsuup eqqaaniittoq, taanna uiaraa. Taava Qaaqqat tungaanukussapput Nuugaarsuup seqqaatigut, seqqaat avataata tungaatigut ingerlaarlutik Qaaqqani Puttaqut uiariarlugu tassa napparsimaviup ataanut tulukkiartussapput, tassanngaanniit maqittussaallutik. Tassa 9 minutsit missarluinnaani ingerlareerput. Tassa maanngaanniit oqaluffiup ataaninngaanniit Nuugaarsumut 9 minutsit siulliup. Sukkasimassapput taamaakkuni. Aap. Unammersuarunarput. Suu. Aap. Pissanganaq uagut ataataminik sukkanerussanersoq tassa. Ataataa Puttaqut uiaramiuk kalani atitsinniittoq 26 minutsit qaangiuttoq. Arnani 26 minutsit inulaarlugu kisianni arnat parruffiat naannerugami. Uani Nuugaarsuup avataata tungaanut Puttaqut uiaannarlugu arnat parrukkamik. Angutit Nuugaarsuup saqqaata avataata tungaatigut qaqqaata tungaanut ingerlaqqaartaramik. Aap, tassa nalunaarutigineqarpoq. Kunuunnguup Arne Nielsen qaangersimagaa. Tassa Kunuunnguaq Arnelu tulleriiginnarlutik ingerlapput. Uagut siuangatsialaarsimavoq. Tassa maqiffissaq qanilliartorpaat napparsimavit inup ataatigut ataaninngaanniit maqittussaagamik. Aana qaqqaat, qanoruna. Qaaqqat. Puttaqutaa. Uiarpaa. Tassa napparsimavit tungaanut. Napparsimavit ataata tungaanut ingerlaarluni massakkut. Tassani maqittussaavoq. Aajuku aamma Kununnguup Arnillu maliinnarlutik puttaqut uiarpaat aamma arlallit ataatsimoorlutik malinnaapput Kununnguakkunnut. Maqiffik aalajangiisuungaatsiartarpoq. Aana Uwe Johansen. Ilaa, naa. Naa, allaat. Naa, pikuujunngilaq. Kununnguaq. Kununnguup nasaa ilisarnarami aana tunuata tungaani. Aarniussaaq. Kununnguup tunuani nippusimaarpoq.